wa khususan ila ruhi ummi Maslim binti Muhammad Yusuf, wa khususan ila ruhi Haji Tafsiruddin bin Haji Usman, khususan ila ruhi Hajah Siti Khadijah binti Haji Abdullah, wa khususan ila ruhi Haji Mamukhdi bin Muhammad Said, wa ila arwahi jami'a masyaikhina wa walidina wa ummahatina wa azwajina wa akhwanina wa akhawatina wa ajdadina wa jaddatina minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat annallahal karim taghashahum birahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim ala tilka niyyah wa ala kulli ma nawa bislafus salih wa ila hadratin nabi walin nabi wa bi asrari suratil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa lahus sanaul hasan wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'uts bi asyrafil adyan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina rabbi wal ajam sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi hudatil umam ila dinil Islam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina ila siratikal mustaqim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ya Fattah ya Fattah ya Fattah ya Alim ya Alim ya Alim. Iftah lana futal arifin waftah lana abwabal ilmi wal hilm. Alhamdulillah, kembali kita panjatkan rasa syukur kehadirat Allah yang mana atas izin Allah kita dijumpakan lagi di masjid ini untuk kembali seperti biasa memasang niat di dalam hati. Sengaja aku menuntut ilmu karena mencari ridha Allah. Kita juga pasang niat, sengaja aku i'tikaf di masjid ini sunat karena Allah Ta'ala, dan sengaja aku menunggu sholat Isya karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan sebagaimana sabda Rasulullah, orang yang menuntut ilmu itu semua dosanya dihapus oleh Allah. Amin. Allah angkat derajat kita di surganya. Allah luaskan rezeki kita seluas-luasnya berupa rezeki yang halal di dunia dan rezeki yang menyampaikan kita ke surganya. Dan bukan hanya sekadar rezeki harta, tapi Allah sertakan dengan kesehatan badan, kemudian keafiatan, umur yang panjang, serta ketika kita nanti dijemput nyawanya oleh Allah dalam keadaan kita ridho, Allah ridho, husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, pengikut-pengikut beliau hingga akhir zaman. Kita melanjutkan ta'lim kita kitab syarah hadis Jibril, yang mana ilmu yang wajib dipelajari oleh umat Islam yang balik, muslimin dan muslimat, itu ada 3 judul, 3 pembahasan berdasarkan hadis Jibril yang jadi satu kitab nih. Apa itu? Berbicara tentang Islam. Yang kedua berbicara tentang iman. Yang ketiga berbicara tentang ihsan. Yang kalau dirincikan per sub itu ada 12. Rukun Islam 5. Rukun iman 6. 11 dah. Yalah, satunya apa? Ihsan. 12. Itulah kenapa Nabi lahir 12 Rabiul Awal. Karena Nabi lahir itu membawa 12 macam ilmu nih. Ini wajib dipelajari. Nah, iya nih kitabnya. Nah, lengkap di situ ada tauhid, ada tasawuf, ada fikih. Namun kita bahasakan nang bahasa waineh. Nah, kita masih membahas di seputar rukun Islam yang pertama adalah 2 kalimat syahadat, yaitu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalimat syahadat yang kedua, kita bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad adalah utusan Allah.
Ketika kita bersaksi, maka pengarang kitab mengajak kita. Orang bersaksi itu harus kenal. Makanya kita telah melalui beberapa penjelasan tentang ringkasan sejarah hidup Nabi. Kemudian dilanjutkan beberapa orang istri Nabi. Kemudian dilanjutkan lagi anak-anak Nabi. Dan sebelumnya kita membahas tentang ciri fisik perawakan Nabi Muhammad mulai ujung rambut sampai ujung kaki. Itu dibahas. Kalau dalam hadis Tirmidzi itu namanya syama'il. Siapa yang membaca syama'il lalu dia renungi sambil guring, itu bamimpi Nabi kena. Atau ini amalan ulun bagi. Nah, nang pian pegang dah. Ini ulun dijazahkan oleh guru ulun almarhum Abuya Kiai Haji Ahmad Fahmi Zamzam. Selawat Azimiyah ini siapa yang mengamalkan mujarab mimpi Nabi. Bujur pian. Mujarab mimpi Nabi amalkan nih. Ustadz ulun mengamalkan 2 bulan kada sing mimpi Nabi. Berarti bukan amalannya yang kada mujarab. Ujar guru ulun yang bersangkutan ada masalah. Ada masalah. Entah masalah terpaut dengan sesama muslim atau apa itu. Atau masalah apa itu. Biasanya orangnya yang bermasalah. Jadi makanya bagus kita istighfar dulu sebelum baca ini. Nah ulun bacakanlah selajur ulun jasahkan sebelum kita belajar nih. Silahkan dibuka. Nah ini selawat al-azimiyah. Sangat mujarab untuk dapat bermimpi dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah pembacaannya Allahumma inni as'aluka binuri wajhillahil azim alladzi mala'a arkana arshillahil azim wa qamat bihi awalimullahil azim an tusalliya ala sayyidina Muhammad dzil qadril azim wa ala ali nabiyillahil azim biqadri azamati dzatillahil azim fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma fi ilmillahil azim sholatan daimatan bidawamillahil azim ta'ziman lihaqqika ya maulana ya Muhammad ya dzal khuluqil azim wa sallim alaihi wa ala alihi misla dzalik wajma nih ujar orang napa kalau orang silat tuh napa patikaman. Kalau orang silat tuh patikamannya sini. Wajma baini wa bainahu. Ya Allah kumpulakan antara ulun dan antara Nabi Muhammad. Kama jama'ta baina ruhi wan nafsi. Sebagaimana engkau kumpulkan antara ruh dan jiwa dan tubuh. Zahiran wa batinan. Secara nyata atau secara batin. Nyata ya kazatan, batin mimpi. Kita mimpi gini untung leh. Yalah. Nah. Makanya itu tafsirnya ya kazatan wa manamah. Jaga dan mimpi. Waj'alhu ya Rabb, ya Allah jadikan. Ya kah? Nabi Muhammad itu wahai Tuhanku, Allah Ta'ala ruhan. Seperti ruh lidati bagi zat tubuh saya min jami'al wujuh, dari sekalian aspek apapun di diri ini, fit dunya di dunia sudah terasa qablal akhirati sebelum akhirat. Artinya ini di dunia sudah ya kah? Nah, apa Habib Batu Fahad tuh nang di Malaysia itu ya qazatan. Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki nang maijazahkan ya qazatan. Kita mimpi gini. Dan mimpi, amin. Bila ada yang mimpi, chat ja ulun. Nggih. Ustaz, ulun mengamalkan, alhamdulillah mimpi. Tapi sudah ulun padahkan kalau lah, bila ada mimpi, jangan wani-wani mengaku mimpi, ancamannya neraka. Ulun senang itu kayak santri ulun tah. Ulun bila bermimpi, bepadah do Ustaz. Alhamdulillah Ustaz, ulun tak mimpi ya. Kayak apa kisah mimpinya dikisahkannya. Tapinya sudah tahu hukum tuh kan, bahwasanya bila wani-wani berdusta ancamannya neraka. Namun dan tak mimpi lah seberataan, amin.
Bila kadada masuk chat sama sekali, kadada nang mimpinya tuh. Atau kadada nomor HP ulun. ulun membagi ini ulun sudah merasai. Ulun sudah merasai. Ini ulun kada suah berkisah, ambah guru ulun meninggal hanya ulun berkisah. Ulun mimpi itulah salah satunya toh mimpi itu. Ulun bagana di masjid nang genal. Bersalaman nang sallallahu ala Muhammad bersalaman. Jadi jamaahnya banyak tuh berputar. Ulun ini dibuncul kayak itu aja. Nah, bakeliling. Bah sudah salaman, tak kasana ulun kan pulang tak putar. Ulun itu siapa dihiga Abuya Pahmi itu siapa dihiga Abuya? Guru ulun kayak aja Ahmad Pahmi Zamzam. Siapa dihiga Abuya ta? Rasulullah. Ya orang nang dihiga ulun Rasulullah. Ulun ulun wajar aja. Guru ulun tuh pian siwak nih ya kita tinggal. Siwak nih. Wah. Sorban nih kada tak lapas. Kemana-mana pian bano berjubah. Guru ulun tuh makai benar sunnah. Sidin bila bataksi kursi itu disewa sidin seberata. Bapak pesawat kayak itu juga. Bila sidin tulak soangan kedudukan tuh 3 lah. Sidin mesan tiket 3. Kenapa? Karena bila surangan bahanu tiket tuh kan kada tahu dihiga timbul babinian kan paha kalihatan bah rajaki jarnya. Guru ulun kayak itu hati-hati sidin kan sampai kayak itu sidin kada mau jadi hakun belebih bayar tuh mun kita kan kata kawai ya Allah lah. Luar biasa Bang tuh hebatnya sidin gitu nah. Jadi ulun mimpi itu kayak itu mimpi. Jadi pas ulun mimpi itu besoknya ulun ragap sidin ya ulun ana uhibbuka fillah. Ulun cinta pian karena Allah. Ujar sidin wa ana kadzalik aku kayak itu juga. Orang badang sanak karena Allah. Ndahan mimpi, amin. Ulun ijazahkan seberataan, amin. Nang kaya guru ulun meijazahkan kabil tuh. Nah, ulun bulikilah ajas hukum. Kita lanjutkan. Kesimpulannya fisik Nabi Muhammad itu paling indah. Belok mata sidin galak. Kemudian yang hitamnya sangat hitam. Bulu mata sidin cantik. Ya kah? Kemudian gigi sidin rapi, tertata rapi, kemudian agak renggang sedikit. Kita kalau semalam lah, kenapa jadi agak renggang? Karena setiap Nabi berkata-kata itu supaya aroma bau harumnya mulut Nabi keluar. Yang kedua gigi Nabi itu jar kita bagus susunannya kayak itu. Bila makan apa-apa tuh jarang kesulitan. Orang Jawa menyambat selilitan ya kah? Selilitan. Nah, kita ini kan gigi rapat bener loh. No, bahan war tambah pandir lombok ada di sini. Tempe nang sate 2 hari yang lalu digigit nah. Kita lah. Jadi Nabi itu luar biasa gantengnya. Dan bulu mata Nabi itu asli. Alis Nabi kan nang kayak melengkung. Nah, seperti nun terbalik. Kemudian sini alisnya hampir menyatu. Tapi kada tabal benar. Nah, wah ini kan bila tabal alis ditulisinya. Takut nih ibu-ibu tah. Ngerancak tulak undangan tuh nah sini batulis nah. Tabal benar pian nah sini. Itu bila hujan nang tulis kaningnya nih nang murahan bayangin tak. Luntur hadir di acara bukahan orang. Napa manusia serigala masuk jar. Babinian bila bulu mata lantek, bulu mata palsu. Ya kalau bulu mata palsu. Ulahan. Wah ini bulu mata tuh ulun takoni. Inya kan minta maaf lah. Menyambung bulu itu haram. Nyambung rambut, bulu mambulu haram. Ulun waktu kawin 2
Nah, yang minta maaf lah. Dua yang nomor dua. Iba takon mamanya tuh pas kawin dulu kan sudah akad. Yang jani tata rias anak memasangakan bulu mata. Ini ngalih bang lah minta maaf bolah. Ini ulun pribadi aja. Jolon takuni tata rias bulu matanya tuh dari apa? Bila dari bulu manusia juga, aduh sah. Tapi bila dari plastik tah dah, plastik tapi warna hirang ada papa. Sekali ditakuni dari bulu juga aja manusia. Kan ada kalau bubuhan salon, tuh tukang salon tuh di kalau di apa? Dipotong lah rambut lah. Nah itu ditukar ribuannya, ngintu di anyam. Itu jadi bulu mata. Bahkan ada lagi bulu nang harat lantik tabel. Bulu nang di bawah tuh nggih. Ada ngintu. Bulu nang di bawah tuh dilarap yang jual ada nanu kare. Itu lantik ngintu. Keriting mak bujur lah. Lompat batakon keriting gak ada. Sama aja lah kita lah. Nah, sama keriting lah. Kalau ada yang lurus tuh direbonding sidin tuh. Ngintu dipasang misalnya. Cocok kayak mata pina melanji. Nah, mengijipi laki orang aja. Ngintu dipasang sini. Makanya manusia ini apa aja kita tuh biasa bungas tapi tambahan. Bungas, usah kalinya make upnya tabal. Nang sampai baudo di sumur putih sumur, nang kayak susu, make upnya lontor. Nabi Muhammad tuh kesimpulannya kayak ini hija. Khuliqta mubara'an an kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasya. Ujar Hasan bin Sabit penyair Nabi yaitu sahabat Nabi. Wahai Rasulullah, kesimpulannya saking gantengnya engkau diciptakan mubara'an an kulli aibin. Engkau terlepas daripada aib, cacat, celak enggak ada. Makanya Nabi itu mesti ganteng. Dan paling ganteng Nabi Muhammad. Paling ganteng Nabi Muhammad. Sampai Rasulullah berucap, Nabi Yusuf, kau lihat waktu Isra Mi'raj masih separuh kegantenganku. Ayo, Nabi Yusuf. Ayo, sini ada Usop kah? Haji Usop ada? Ada. Masih separuh aja Nabi Yusuf tuh. Lalu kenapa? Orang bertanya, kalau betul Nabi Muhammad 2 kali lipat Nabi Yusuf gantengnya, kenapa tidak ada dalam riwayat wanita melihat wajah Nabi itu terkelupas tangannya seperti terkelupasnya wanita di zaman Nabi Yusuf? Ya kalau in hadza illa malakun karim. Ada kalau nang kisah Nabi Yusuf tuh disuruh catwalk oleh julak leha. Ya lah, nah disuruh catwalk lewat disuruh lewat. Napa julak leha disambati nggak memperkosa pembantu aja kan ada lagi kisahnya kan. Sarik julak leha ada suah melihat lakiannya pang. Sob jalan berjalan je Nabi Yusuf dijulungi julak leha masing-masing. Nah pisau satu buah satu. Nah bungasnya kada lagi tak kopas buah tak kopas tangan berdarah kada karasaan saking nikmatnya memandang wajah Nabi Yusuf, saking bungasnya Nabi Yusuf. Babinian bungas minta maaf kayak Siti Juleha itu memperkosa Nabi Yusuf kan kita kisahnya lah. Nah sini bila mengaku ganteng kada pernah diperkosa binian belum ganteng. gayaan itu Rasulullah. Nah kenapa Rasulullah tuh kada ada terjadi seperti itu? Karena Rasulullah ini gantengnya diliputi haibah. Diliputi haibah itu kewibawaan. Orang ini kan ada wibawa nih. Babinian itu walaupun hatinya kepengen tapi ada rasa takut. Jadi ada Nabi Yusuf kan ganteng tapi haibah kada ada. Jadi bebinian wiwit litak-litak mah. Diwiwiti bebinian naik ada Nabi kada. Bahkan itu diriwayatkan sahabat-sahabat itu bila memandang wajah Nabi kada sanggup lawas nakain. Inggi. Lalu nang Syama'il nih pang
Jadi kawa membentuk nih wajah Nabi kayak ini. Mana ada yang waninya melihati muha Nabi. Yang wani melihati muha Nabi adalah sahabat-sahabat kecil nih nang kaya nih nah anak nih. Nah, sahabat, nang kecil-kecil kayak ini, nang kaya Anas bin Malik tuh halus lari tak. Lagi Rasulullah hidup tuh Anas tuh aku masih kecil aja Anas. Mitihi kak anak ini bila mitihi muha orang nah waninya wani nanya. Ya kada mitihin aja. Kita nang diitihi ini asari sih. Napa cangang? Anu kayai bulu hidung pian panjang benar. Nya jujur anak dah. Jadi zaman Rasulullah tuh nang wani miitihi kakanak nang tuha-tuhan ini asa sekat. Karena kakanak ini kan inya belum balik, belum berdosa ya Allah. Nah kemudian itu adalah kegantengan. Fisik sempurna. Bahkan dada Nabi rata. Ya kalau lebar, perut rata dengan dada artinya seimbang. Kada balapan tuh antara perut dan dada. Kita kan terkadang dahulu parut kalau nang masuk garis finish dah. Itu karakan bini selawar hanyar seminggu kan. Ada muat pulang. Kita tuh Nabi itu six pack. Baik. Nah kemudian selanjutnya kalau fisik kada kawa kita nuruti. Fisik kada kawan nuruti. Ya kalau lain pesanan. Ada Nabi ini seolah-olah pesanan ujar sahabat Nabi. Fisik nih kada kawan nuruti. Nang kaya janggut kan. Kalau ngin janggut kayak ini hijan nah. Udah janggut Nabi itu sini nah. Nah ini mulai sini. Terus banyak labat janggut sigin. Ya asal ada ai janggut nih. Ya nah janggut nah. Ya dijual janggut saja. Ada jamaah ulun. Ini kayak apa aja janggut ulun nih jangan ya beberapa helai ya. Jadi ulun janggut pian tuh janggut 45. Maksud 45 tuh 45 bilah. 45 bilah. Ada bapak asal ada. Dan ada anak berjanggut kata bapak juga. Ya kalau bini pian kata ketujuh galianan aja bini pian anu sah bapak. Men bini pian ketujuh ya silahkan. Mengambil pahala mahimungi bini ya Allah. Baik. Nah, yang kawa diproses kalau wajah kada kawa tapi kalau nang kawa diproses akhlak. Nah Nabi nih ganteng orangnya akhlaknya bagus. Nah kita baca pulang akhlaknya nih kita sambungannya nih akhlaquhu sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kawa menuruti amin. Amun wajah kada kawa ada kawa sudah anak nuruti Nabi rambut panjang sampai bahu yalah Nabi ganteng ikal mayang. Yang menuruti juga rambut nang lurus kayak gitu panjang moha mengurisa kan duduk di higa sandal hilang sandal seorang dituduh bersumpah demi Allah ada mengambil moha nang kayak perampok. Kita terkadang bila rambut panjang kayak preman pulang kayak itu nah ada Nabi Muhammad kada jadi pas jadi kada kawa nah akhlak nih akhlak. Karena khuluqu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an. Ini kesimpulan yang paling besar dulu. Akhlak Nabi adalah Al-Qur'an. Al-Qur'an. Ujar Aisyah adalah akhlaknya Nabi adalah Al-Qur'an. Akhlaknya Nabi itu Al-Qur'an jar Aisyah. Yatakhallaqu bima amarahullahu fihi. Maksud akhlak Al-Quran itu apa? Nabi berakhlak dengan apa-apa yang Allah perintahkan digawi Nabi. Fayarda biridahu. Dan Nabi itu ridho senang dengan apa yang Allah senang di Quran. Itu Nabi Muhammad. Makanya ada beberapa ayat yang ada sedikit teguran dua Nabi. Ya kalau nah misalnya Nabi bujur aja tapi menurut Allah ada harus kayak ini juga Nabi. Contoh Nabi ini dijanjii orang kafir. Ujar orang kafir nang bedahi-dahinya nang sugih-sugihnya nang ketua-ketuanya Muhammad kami tertarik masuk Islam. Cuman tolong dakwahi kami Islam di ruangan khusus, di tempat khusus kami saja. Nang sugih-sugih, nang bedahi-dahi, nang kepala-kepala sukunya. Nabi mendengar itu kan demi agama.
Karena bubuhan kepala suku ini bila masuk Islam, anak buahnya masuk ada? Masuk. Siap jar Nabi, oke. Siap jar Nabi. Haratan ditentukan harinya, haratan Nabi ceramah. Masuk Abdullah bin Umi Maktum. Sahabat Nabi nang buta. Namanya buta kada mitihi. Datang ke masjid. Mengucap assalamualaikum. Akhirnya Nabi pun membalas waalaikumsalam. Lalu konsentrasi Nabi haratan ceramah terganggu. Lalu muha Nabi ini sempat kayak kecewa. Kenapa Abdullah bin Umi Maktum ini datang wah ini? Ditagur Allah. Napa tagurannya? Abasa wa tawalla anja'ahul a'ma. Masam wajahmu Muhammad. Ketika datang orang nang buta, jangan kayak itu Muhammad. Allah Ta'ala nih. Sedikit aja, padahal Nabi bujur aja kan dalam rangka dakwah, tapi tetap akhirnya Rasulullah langsung istighfar, inggi. Makanya disayangi benar oleh Rasulullah Abdullah bin Maktum dah. Nang sahabat Nabi nang buta tuh. Yuk. Nah itu, jadi banyak itu nang Nabi disindir, ada juga kan inggih pun Nabi. Nah, disampaikan Nabi bahwa aku ditegur Allah aja Nabi. Muka masam aja, ayo. Wayas khatu bisa khatihi, Nabi itu marah mengikut marahnya Allah di dalam Quran. Wakana layagdabu li nafsih, Nabi itu kada mau marah kalau terkait dirinya, diri pribadi kada mau marah. Wala yang takimulaha, kada pernah Nabi membalas. Yang takimu itu membalas kada pernah. Kalau terkait pribadi. Walakin ida udi'a haqqullahi, tetapi bila wani hak Allah diinjak-injak, la yaqumu ahadun nigadabih, kada ada yang menyamai marahnya Nabi seorang pun. Itu sahabat bila melihat Nabi marah, takutanan seberataan. Kenapa? Karena hak Allah, syariat Allah itu apa aja kita tuh diremehkan. Contoh, ada orang ini kepala suku, kemudian keluarganya ini mencuri, dan mencurinya ini sampai nisab dinar, segram emas dalam hukum Islam dipotong. Lalu kan ketahuan nih, dilaporkan lengkap alat bukti, mau dieksekusi. Karena nih orang-orang nang bedahi hendak minta keringanan dua Nabi, tapi kada wani bepandir. Siapa yo yang wani menyampaikan? Ya kalau karena nang mencuri ini bukan atas dasar kada berduit. Orang sugih cuman punya kebiasaan bahasa ini kleptomania. Kleptomania tuh sifat katujuh mancuntan. Mau kayak jadi apa ya? Watak pada berduit tanya, tapi bila melihat ampun orang asa hendak kada puas bila kada miliki juga, padahal kawai nungkar. Tapi nya hendak ampun orang tuh. Dipandirilah cucu angkat Nabi. Siapa? Usamah bin Zaid. Masih halus. Kakanak halus polos. Pandiri padahilah kai ikan. Nina supaya jangan dipotong. Kami ganti berapa kali lipat, bahkan nang hartanya dicuntan tuh hendak 10 kali lipat kami ganti, asal jangan ditatak tangannya, anak kami jangan. Lah sampaikan inggih jaka kan kakanakan polos lo, pian sualah nang menyuruh anak tah, jujur kakanakan tah nya polos, nang ada tukang sumbang, orang minta sumbang ke rumah, ya kalau, nah pian bersembunyi. Lalu ujar anak pian di dalam, babah di muka bayi ada orang minta sumbangan. Ujar abahnya, padahi abah kadada. Keluarnya minta maaf paman, jar abah kadada aja kita. Nah kayak itu kakana polos disampaikan oleh Usamah persis. Nabi mendengar ada orang hendak kayak itu, berdiri Nabi. Merah muka Nabi. Kada ingat lagi pada kekanak nih, ujar Nabi, Usama, jangan kayak itu. Jangan dibiarkan ada orang nang betampah basi kitanya ya Allah. Betampah minta keringanan hukuman Allah. Karena kawa kayak itu. Akhirnya dipanggil Bilal. Bilal azan, nya pengumuman bahari azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi belum waktu sholat berarti disuruh Nabi berkumpul.
keluarlah perkataan Nabi yang terkenal masyhur, lau anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha. Ujar Rasulullah, di kalangan kalian nih ada nang wani hendak minta keringanan, sementang duitnya banyak, sementang berpengaruh, mendatangi pulang lewat kakanak nih, gak usah mah, demi Allah jar Nabi, jangankan anak si sugih tadi, anak si kepala suku tadi, lau anna Fatimah, seandainya Fatimah binta Muhammad, Fatimah anaknya Muhammad, anak kok sarakat mencuri lakata tu yadaha, kada usah panggil algojo, aku nang menataknya langsung. Nabi kan biasa Nabi mengeksekusi algojo ada, lain Nabi langsung. Tapi bila anakku jar Rasulullah nang mencuri, aku nataknya anak tuh pakan lagi kan muma. Jar sahabat kami melihat merah wajah Nabi itu. Kan wajah Nabi sudah kita ya kalau apa putih kemerahan. Putih. Jadi orang putih kemerahan itu kan sopa ketika malu nampak, ketika marah nampak. Ya kalau itu Rasulullah luar biasa. Tuh kalau di apa injak-injak hukum Islam, hukum Allah. Makanya kita itu bisa aja menimbang-nimbang leh. Ya kalau pribadi jangan marah. Tapi kalau ada nang melanggar, minta maaf. Misalnya ada nang berokok di siang bulan Ramadan, ya kalau itu bukan masalah pribadi, itu makanya tuh Pak Wali Kota dua sekda Habib Abdul Alkab, wah ini satai kami hendak sweeping anu jar sidin. Terkadang nang bujualan ini sudah ada izin anu barokot tuh dari Menteri Perdagangan gitu. Ada lagi apa nih kepala daerah nih matur dah kawajar nang tahu nang tadi nang hanya tadi sekda berkisah dulu dubuhan kami di majelis sampai sudah lah di majelis anu ulama. Nah itu jadi intinya kita itu harus apa nah ya pematiinnya nih ini ulunnya otomatis bang. Memang sampai sudahlah, sampai dah, dikit lagi. Nah jadi kalau terkait hak Allah kita mesti marah. Sekurang-kurangnya kada sanggup karena lain polisi, hati kada ketujuh barang. Kita lain polisi bang ya kalau. Nah Rasulullah seperti itu lah. Apakah lagi Nabi yang dihina? Beranai jangan. Ini ada pian di dalam kitab At-Tariq ilal Madinah orangnya pemabuk. Nah, artan mabuk ujar Syekh Abdul Hasan Ali An-Nadwi pengarang kitab At-Tariq ilal Madinah. Ada orang mabuk, pas inya mabuk, orang mabuk tuh kada sadar loh. Ada nang mahina Nabi ya. Langsung dipacahnya anu tuh botol. Pak. Sadarnya dihantamnya nang mahina Nabi itu. Ujarnya aku sabuntat-buntat kayak ini memang banyak dosa aku, tapi bila Nabi ku dihina awas. Jadi jar Syekh Abdul Hasan Al Nadwi, cinta semacam ini nang sudah pindah hilang. Wah ini nang nakal-nakal tuh tuan guru ditamparnya, bujuran tuan guru dipukulinya, kawan ulun pian bintat, tuan guru, jar kawan ulun mengirimi foto, jar Ustaz jar, tolong doa Ustaz. Doa apa? Ini ulun dipukuli orang. Mudah-mudahan nang mukuli ini apa? Mudah-mudahan katulahan ini. Julun nadang lo kisah lo kayak apa kisahnya. Sidin ceramah lalu mek ni keluar lo. Di situ tuh ada orang yang mendengar tuh nah bila kawan nih berkisah masalah menyaung ayam tersinggung Sidin. Sidin dasar ketujuh menyaung ayam, uangnya preman. Tengah malam mendatangi jam 2-an mukul. Ya Pak, orang tulah sabuntat-buntatnya tapi cinta Nabi, cinta ulama, surga ada harapan. Masih ingat kada Nuaiman tuh pemabok, sahabat Nabi pemabok. Katujuh mampu nguli orang pulang ngeprank. Katujuh ngeprank, Nabi jadi pranknya begayaan dua Nabi.
Ayo, bayangkan. Nih, ngatan ceramah, no Aiman duduk di luar. Orang kenapa duduk di luar? Jadi pengawal aja. Menunggu yakan lewat tukang roti dipanggil. Mesan ya, 5 aja mesan. Mesan naik, kadang hololah aja. Mbah tuntong Nabi ceramah, keluar Nabi, ya Rasulullah duduk, nih makanan. Wah, ya Rasulullah makasih. Sahabat jo yang lain, wah makanan jo Mbah tuntong, ujar tukang roti. Sudahkah? Sudah Jano Aiman. Siapa yang bayar? Nah, itu masalahnya Jano Aiman. Tampolo ada Rasulullah 4 batakon. Ya Rasulullah, biasanya bila makanan berkumpulan kayak ini, nang membayar tuh siapa? Ketua iyalah. Iya Rasulullah biasanya ketua. Ketuanya di Madinah nih siapa? Aku aja Nabi. Berarti pian nih. Iya Nabi. Keluar duit Nabi. Aiman. Tertawa Nabi. Iyo. Itu Umar saking gerigitannya, Umar hendak mencabut pedang. Ujar Rasulullah nampak, jangan. Aiman itu demi Allah jar Nabi, cinta Allah dan Rasulullah, cinta Allah, cinta aku ini. Yuk Aiman. Tapi jangan dituruti mabuknya lah, jangan. Maksudnya, kayak itu preman-preman tapi masih cinta. Nah itu ada harapan pian. Surga Aiman tuh, surga. Kisah nang malaikat di pakalah Aiman ada Allah tuh. Di pakalah Aiman. Baik. Nah jadi mungkin sampai itu sajalah. Banyak-banyak minta ampun. Kesimpulannya, Nabi itu punya sifat Al-Quran. Nah sifatnya kayak Al-Quran. Nang dilarang Al-Quran ditinggalkan Nabi. Nang diperintahkan dalam Al-Quran itu digawi Nabi. Bila pian hendak mempelajari akhlak Nabi, pelajari tafsir Quran. Di sini ada tafsir Quran yang lelah. Guru siapa? Habib Hasan Mbak Bud, Masya Allah. Habib Hasan Mbak Bud. Belajar tafsir di sini. Ada perintah ya Allah. Ada larangan, kemudian ada juga cerita-cerita kan dalam Quran, hukum ada. Nah itu tuh akhlak Nabi bang. Sama mengisahkan akhlak Nabi. Dah, ini saja yang dapat saya sampaikan. Banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Kesimpulannya mudah-mudahan kita semua dikumpulkan Allah bukan hanya di dunia tapi juga nanti di surganya dan berjumpa dengan kekasih hati kita yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan diberi nikmat kawaba mimpi dengan Nabi Muhammad. Siapa yang belum dapat? Oh, siapa lagi?